on november ja me saame avada sellel aastal juba kolmanda, aga ka viimase ägeda osalussaali näituse. Tänapäeva maailm on täis puutetundlike ekraane. Meie lapsed on harjunud maailma kamandama läbi puudutuste. Võiks aga meelde tuletada, et vastupidine protsess läbi puudutuste tunnetada ja õppida maailma. See on olnud oluliselt vanem. Soovin öelda suured-suured tänusõnad Tiia Artlale, kes on ilma kelleta seda näitust ei oleks sündinud ja kes on teinud ära poole aasta jooksul tohutu töö, et seda näitust siia teieni tuua. Selle näituse juured ulatuvad juba tegelikult üle 15 aasta tagasi hakkas Tiia tegema ülikoolis oma õppeaine rahvusliku käsitöö raames puuteraamatut. Ja siis mõned aastat tagasi tehti Tallinna Ülikoolis õppeaine elu ehk erialaseid lõimuv uuendus. Ja tegelikult ongi see, et elu ongi üks kaasamine. Me näeme ju tegelikult kõik ühesugused. Ja see sõna erivajadus, kui te lähete näitusele, siis te mõelge. Ja lõpuks te kuulate ka meie tegijate ja ka pimedate esindajate mõtisklusi, et kas erivajadus on üldse eriline.